Ratu Ida Dané, suryan titiang, Gusti titiang, taler para pamiarsa sareng sami sané kusumayang titiang. Sadurung titiang ngatur sesolahan puniki, arsa pangastu ngaran titiang. Om Awighnamastu Namo Sidham. Mati. Jadi pamekas né, suba ngaturang ayah. Menawi meled ida dané mantuk uning, kéngkén laporané buat janji. Lu ya kan dia. Napi wau, apa calak, apa calak né? Kawan ya. Aduh, maluasnya. Aduh, mémé kadén aku bani ruang tiga. Ada yang mau mati. Soalnya setel jabat suka mati. Ada yang tiap minggu mati. Titiang manah titiang pun sami. Yén dados antuk titiang, mapinunas ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda nyelangkung titiang polih ngaturang ayah, ngaturang bakti ring Paduka. Yén indik patih titiang ten seneng maosang malih. Yén dados kanggo titiang, kami rasa patut yén rasa titiang, yén sampun titiang ring apa rasa anget bagus manah titiang. Mati niki suwun barang gelah, gelah, buat para patih. Napa malih wénten pisaman ida anak lingsir Ibu ipun Paduka Bapak Nala Dewa Yati. Nyai nyén pun. Melah pesan nyangkapin inggih putra gelah. Bén pidan kinawang gelah kalih gelah séda. Kapan Nyai anak-anak gelah. Apang sida nika ja putra gelah, mangda sida ja Nyai iringang pekayunan putra gelah. Punika sané paham. Ingetang titiang Ratu. mirib kayun Ida. Manis tuh mirib gula di sisi. Kopi di kulit, pahit mirib yang menang di titiang. Ya. Yén kapinepan gelah. Apané ulian gelah? Dimangkin gelah suba ngrabin dini. Ulian gelah sing ngemedal. Sing ngolah peranan nyampein nang Ida nang pamupuk dan ulian gelah. Dadi sempet kayun gelah aja, kayun gelah dini. Yén saja atur pimpinin itu. Apa menang barang gelah? Ngerapian dini itu. Yén saja Ida gelah. Sampun iki sanang tuh. Maka nénten puniki sanget cucukan jaga ring kandung. Ngiring satunasang ring Ida Raka. Napi wan palungguh Cokor I Déwa. Tiang puniki né bakti ring Ida Raka. Ngiring tantusan ring Ida Raka. Saja pasami. Banyak pengatur pimpinin. Pang sing yén gelah. Pengayunan ané moyo-moyo. Ya, ya, ya. Salah lekawa timur, timur lo kami. Galak dia lo timur lo kami. Bos kéné. Ini, Bang. Lari jauh tuh. Ada Medan, Medan. Medan, ayo. Hah? Oh, Medan, marayu lah, marayu lah, eh. Marayu lah. Jok, jok, halo, jok, halo. Bos, Bang. Oh, bisa. Halo. Nggih, Beli. Dados, ten wénten angin, ten wénten puluh, dados kadi puniki, panebawan Beli Agung, masiosan kadi puniki, nak wénten napi, Beli Agung? Indayang beri mabaosan, mangdané titiang uning ring sikian titiang, napi menawi taiwang titiang, dados Beli kadi puniki ring sikian titiang, Beli Agung. Bantah patuh, napi wang Ida Yari, mangdané napi kayun antuk Ida, kirang napi? Hah? Wong dadiné akéh salah akéh. Tekén semitan ini. Ini malah genah matakon, aku mau enak. Sebab begini. Wantah nika sané tunas titiang ring linggih Beli. Yéning nénten titiang mataken, mengapa titiang uning wénten Beli kadi puniki ring sikian titiang? Yén sing sugeng. Inggih, inggih napi punika? Yén sing berangkat, setuju inget kén wicarané. Ngabin di kejauh. Kayaknya begini, ya. Beli mas semeton sareng ibu. Ibu sampun kuingan. Tapi ibu, ibu tugas lihat semeton. Tatah mialé cek sini. Ini paling anget. Ya, terus aja. Ini cukup. Sampun. Ya. Ini ngawinan besok seger. Yén antes nih, yén di polisi, memang contoh, memang tetuladan. Tetuladan sané sampun napi? Yén ane antes ane merapian kapal. Pantes. Dadi ané paling anget. Aku juga kok. Ini mau bener. Untuk klinik panjang. Ini di polisi kita orang udah. Titiang Ratu. Mara rasa kakenepan gelah. Ida I Beli Agung, masemeton sareng tiga. Sareng tiga. Rakan Idané. Nggih. Di puri déréng marabian. Déréng marabian. Rakan Ida bener marabi. Ané paling duur. Paling duur. Yén alit bener né paling duur. Nggih. Né jani, né paling alit, malunan. Né alit ya payu maluan, né alit ya marabian. Ya, terus nak ngertos. Kan né duur, kan ya ada namanya. Kan ya. Kira, ané paling duur apa? Kita kalau kita kerja. Ini kan bukan tanya doang. Tapi kok ditanyakan ini? Limang tiban sing orahnya ngene. Sing lantas aku. Sumpah kepikir. Beli ke bawah betul kan? Hah? Ini ngawinan beli sukses. Jangan-jangan ke bawah betul. Nah. Betul alias lubang. Mungkin itu bahasa. Apa tuh wénten anu sing Jadi, yéning dados tunas titiang ring linggih beli. Yukti titiang sampun limang tiban. Ngiringang beli ngrabian mriki ring puri. Yukti kados mangkin titiang déréng madéréng peti sentana. Ngaturang beli mriki ring puri Dapura. Niku mangkin pacang nyeledi linggih beli déwi. Kémaon beli. Yéning beli sané mangkin pacang mirengin asapunapi atur yéné panjang. Dong beli jagi nyungkanin ragan beli ring puniki beli. Sugra, sugra, titiang. Kapadaya, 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 sugra. Aduh. Maka sujati, mapuling tuni suba ngintip ragané Déwa. Apan satunggil I Déwa kacunduk ngajak rabin I Déwa. Jak pragat ngrebat, kéngkén ja cara ibi ngajak ibi tepuk ilmu. Sing lek atin I Déwa. I Déwa pinaka tedung jagat, dini di jagat Dapura. Sepatutné I Déwa kadén ngemang tuladan, ngemang contoh ané malah kapining pada panjang. Kemudian buka kéné dadi Déwa ngaba pepineh adi. Apa sejatiné ngawinang I Déwa buka kéné? Nang gegalangan I Déwa mah, kapining ragan luar. Pan kéngkén aja. Ri tepan mangkin ampurayang sikian titiang. Yukti sekali bos mengaku. Titiang setata pramangkin. Setata tiang pramangkin sareng yan. Apa? Menapa ning ngawinang I Déwa? Sedungkil titiang éndeng. Yén amun kadi rasa ati. Yén gek rabin I Déwa. Sayang rabin I Déwa, dek rabin I Déwa. Setata sayang ngayahin I Déwa lemah peteng. Sepatutné I Déwa bangga ngelah rabin muni. Yén muni kadi rasa, kadi sekolah, kadi rasa. Apa mirip buah rabin I Déwa? Kemudian dadi-dadi ati sangkena I Déwa ni apa pun itu untuk itu ati. Tapi bos, kok aku? Kemarin sekali aku titiang bau. Titiang éndeng kena bicara ring puri. Man wicara apa nih, datang I Déwa? Oh, sampun pinter. Kadi rasa titiang bersidung lali sareng yang diwadian. Ningalin tuan lewat. Raris bicara sané ping kalih, pamekas ipun yang titiang. Kasakalem mau minum tanpa nama. Terus serasa sampun merapian. Niki mawinan sukses kayu. Ya, kuasa dia. Situ dia. Kalau salah. Ya. Tadi banget kaya kali ini. Adi, I Déwa kénkén ada pelih mirib I Déwa ngayin rabin I Déwa. Mawastu rabin I Déwa mabedih kapin ragan I Déwa kan. Ada rasa jadi I Déwa. Men kénkén, Adi? Yén iku, mangkin indik ayah-ayahan titiang, ngaturang ayah ring Ida Hyang. Asapunapi antuk titiang malih ngaturang ayah. Dong sampun, sangkaning Ida Hyang ngayunin parindikan mbok, duaning mbok riki ring puri, déréng alaki rabi. Kémaon, arin Ida Hyang sampun marabian, nika sané banget kayunan ring Ida Hyang, ngawinang Ida malapah piduka ring sikian titiang. Yén kéto atur I Déwa né suba kersa kan. Né dedagén I Déwa. Paundukan I Adi, adin Mbok Diah Amaruan. Kayang jani to kangenang I Déwa. Bané maluan ngalih I Déwa marabian ka makajagat kauripan kéto adi. Kemudian cara cenik dadi Déwa adi. Man saja, manak mula adin I Déwa né adin Mbok né maluan ngajak karma. Sing maluan adin I Déwa né bakal marabi. Kemudian dadi bakat lantangan I Déwa. Patut I Déwa rumasa bangun. Apan I Déwa ngelah ati suba prasida marabi. Tur maning ditu di jagat kauripan. Sang pralakune lumrah ngalap rabin I Déwa. Terus I Déwa seneng. Sing kéto benehné adi? Patut pisan, Ida Hyang Widi Agung nak ajerih, wangi, titiang kantos mangkin, déréng wénten mrasidayang ngaturang bakti sentana, sané kayunan ping banget, menawi ta sangkané arin Ida sané dumun, marabian, Mbok Agung déréng, nika sané ngawinang menawi ta titiang kantos mangkin durung prasida madrebé anak alit, nika sané ngajerihan antuk Ida Hyang Widi. Yén kéto suba kresep adi, buka ajak dadua I Déwa ipang, kéto masih I Déwa adi. Yén Mbok masemeton, liwat sayang pesan Mbok kawanin adin-adin. Yén dadi ké pangidih Mbok kapin ragan I Déwa. Suba mata I Déwa mikayunin payunukan ini suba liwat adi. Kenak suba pamargin Ida Sang Hyang Parama Kawi, Sang Hyang Titah Adan. Pamekasné jani. Yén pepineh Mbok getih. Nah, Mbok belum dadon I Déwa semeton paling duur. Yén ada I Déwa paling madué putra panyeleti lengan duka jani. Sing nyuwit sangkaning adin I Déwa né malu yén marabian. Yén pepineh Mbok sing nyuwit ning awinan. Yén pepineh Mbok mirib ning awinan. Apan I Déwa sing taén éling ngrastiti bakti ring Ida Sang Hyang Parama Kawi. I Déwa sing taén éling nunas ica puspa di merajan ring Ida para leluhur sami. Udiang I Déwa kok prasida ngelah putra. Nunas ica I Déwa sing taén udiang. Sing taén puspa pamrajan, cingak gelah bibi ini ada gelah. Sekala lanang yang dari kucing. Jika mau ngalah, yang pun mati kayu ini kuetan. Siosan itu ini pekeriwing panjang. Men kénkén pekeriwing panjang pirang I Déwa. Ada mirib panjang di bani jadi kita kagak I Déwa. Men kénkén tu adi? Balik ke jalan di hati, ya, satu. Kelintangin Mbok Agung di tadi. Ya. Itu kos langkah kepala. Itu harus sepatutnya dia tidak berjalan. Presida inggih kekurangan aja. Dados kadi sapunika pameksanan ipun ya. Inggih dalem tunas titiang sané mangkin. Sakadi atur Ibu Agung iwau. Minab puniki sampun jatuh karma. Arin sané mangkin sampun nika mas banget kayuné. Pamekasné, ngiring sujatiné. Suba uning yén kayun moké di madan nglarang Prabu cai asrama. Mamu sing bakal ngarintang. Sausiang moké nyeneng dini di jagaté. Mok bakal ngeneng gelas titiang jagat dini di Kuru. Pang prasida panjang lan jagat dini di kauripan sida nemu rahayu. Ngapit kayun moké. Yén kadi sapunika manah titiang. Menawi Mbok Agung nglarang sané kabaos, kula pamit. Ampurayang pesan. Pun nulad kami kumargi Begawan Bisma ring piduk ring praja. Adi, beneh ika raos I Déwa. Kéwala yén dadi pangidih moksa, udiang tu bakal lantaran pesan. Pamekas ané jani. Adi kawanin mok. Kadén bakal nangun karya agung, pamekas ané jani bakal dabdabang. Karya agung mentek linggih suba lakar paek, Adi. Patut I Déwa nabdabang panjak makejang. Pang sida ngaturang ayah mai ka puri. Pamekas, ia adi-adi di Déwa Raden Lokan bakal rauh, itu masih impah, itu di jagat kauripan. Dan sanggra, semuanya di Déwa ngabuk. Inggih punika Déwa patut pisan. Dumadak dumadik suéca Ida Sang Hyang Widi Wasa. Muasan nangun karya niki, prasida coba Déwa. Mula Saja. Dados wau titiang manah-manah. Salami niki titiang limbah wau. Nah, punapi kepetengan titiang, punapi malih titiang benaran Gusti Patih Sang Hyang Widi. Sing nyanan begitu bakat lantangan. Seni déwék dadi manusa di jagaté, sing luput kapining dadi madan pepelihan. Pamekas Déwa di jani suba prasida éling ring agung, di bangga. Di jani jalan